Salamuna, Deutsch auf Pashto, Germany په پښتو. Wichtige Wörter B1. مهم د B1 لغتونه. لومړی die Verantwortung مسئولیت. دویم die Erfahrung تجربه. دریم die Gelegenheit فرصت. څلورم die Entscheidung پریکړه. پنځم die Entwicklung پرمختګ یا وده. شپږم der Vorteil ګټه. اووم der Nachteil زیان یا تاوان. اتم Herausforderung ننګونه. نهم die Veränderung بدلون. لسم die Bildung زده کړه یا تعلیم. یولسم die Kommunikation اړیکه یا ارتباط.